Wel, mae'r siarter yn bwysig iawn i Amgueddfa Cymru. Ni wedi bod yn gwneud gwirfoddoli ar ei newydd ers 2012, a fi o'n i'n gweithio gyda WCVA a Dafis Cymru ar Wallet a nifer o bartneriaid eraill i greu y rhaglenni gwirfoddoli sydd gyda ni ar hyn o bryd. A bydde cael y siarter pryd hynny wedi bod yn wych. Dwi'n meddwl bod y ffaith mae'n tynnu allan yr egwyddorion i roi pobl ar ben ffordd, y syniad o wahaniaethu rhwng rôl sydd yn rôl cyflogedig a gwirfoddoli, pwysigrwydd meddwl yn strategol a rhannu arfer dda. Felly mae'n rhoi cynsail arbennig o dda, dwi'n meddwl, i'r sectorau yng Nghymru i fynd ati i gefnogi gwirfoddoli. I think the principles are incredibly useful. Being able to distinguish between paid workforce and volunteering, being clear about your strategic plan, and also sharing best practice. That provides a really good foundation for people thinking of developing or embedding volunteering in their organisation.